Салатул хаджа дигән нәмә, ягъни ихтыяж намазы. Әгәр кемнеңдер ниндидер үтенесе, ихтыяжы бар икән, ул намаз кыла ла Алла Тәгаләнән һорай. Шундый намаз, янәһе, ул намаз 4 хәдискә таяна. Бер хәдис көсһөҙ, икенсеһе ныҡ көсһөҙ, тағы ла икәүе бөтөнләй уйҙырма, ягъни мауду. Ул хәдистәрҙә шул намаҙҙың рәкәттәре лә төрлөсә әйтелә. 2 рәкәт тип әйтелә, шул 4 хәдистең өсәүендә, берәүендә 12 рәкәт тип әйтелә бит инде. Һәм шул төрлө-төрлө зикерҙәр тураһында әйтелгән. Ҡыҫҡаһы, әгәр кемдер Алла Тәгаләнән нимәлер һорарға теләй икән, уныңа төрлө сөннәткә тура килгән юлдар күп. Ямғыр ваҡытында, мәҫәлән, һорай ала бит инде, юлға сыҡҡанда, теге хажда булғанда, умрала булғанда, башҡа осраҡтарҙа төнөн тороп, тәһәджүд ҡылып, ягъни күп юлдар бар Алла Тәгаләгә дөрөҫ итеп доға ҡылыр өсөн. Ә был теге ихтыяж намаҙы тигән нәмәгә бөтөнләй беҙҙең кәрәк ихтыяжыбыҙ бөтөнләй юҡ. Ихтыяж намаҙға беҙҙең ихтыяж юҡ, ҡыҫҡаһы.